Dwi am fynd i gyfeiriad Nant Gwrtheyrn a stori gariad Rhys a Meinir. Meinir yw iaith amynedd. Gwir yw, mae dy garu Rhys yn alar main o felys. Nid yngan y gusan gaf, ond hawl pob cariad olaf. Heddiw a ddoen wreiddiau hen, darfod mewn ceudod coeden. A Rhys fel yr arhosais, dy ddwy lath neu am fedd dy lais, a cheisio dy grion gry, arwr anfarwol fory. Methu gwrthod dy briodas, gan garu'r oll a gwin gras. Y brigau biau rhegi deilen oer ein hanadl ni. Merch rhyw yw i air bywyd, a thyn gaeth o unig o hyd. Y marw'r hith y mae'r ôl, a'i wynt oer annaturiol. Ai fi'r un fu farw o frad, neu ai cur yw pob cariad, ac ai ofer yw'r ser sydd yn wylo fy nghywilydd, ac ai guddion calon cur rhag gwydyn rhwyg o wydyr. Rhys dy ran yw craith dros dro, anafu sy'n anghofio. O drasied i Rhys dy wir aeth yn ail i gwrs dynoliaeth, a cheibren fy ngwys gwen i yw derwen sy'n dy dorri. Gwn yn y nant yn gan hir, hen lwon eto glywir, wedi ddau mewn cariad ddod yn hun na'n tristwch hynod. Ti a fi, a modrwy fach, dau air yma yn drymach.